Tangi whano, vai pule mama le
Faatautoga
ma i utoro penga na i kai whanua. A wawhai wala urau sa saa whatama soali lima. O le roka tini no le tua pule awao. Ua tala tua walu lau le fō. Ma ua atoa niai ku whamota o le upenga o whaiwa i le moana rolotu. I le ama ma le wharoalo. O te whāturou ma whawhenua i atuai le nei au fia. O lea wano fōia sua ma walolo. A wā susu o le susunga i le taitai o le sauinga. E a fionga i a whātele Louis Anthony Mataga e Europa le lua. O ia o le sui e pikopō o le tausi matanga luenga i fusi sa fotu la whai. A fio le ama mangu e Malo ma lau masio. Sui o le whoka sui tō fia o lo whatua. Paria o sa whainga mamangu e tutino ke whātaua ngai o le whainga Malo. Le mamangu o sui sufono le Palemene ua o whanga kotu. A fio mai a matala mai o au. E le whangalo inga fōi le tāpo inga maua Samoa. O whāfonga fonga tāpo ai mai. E paia i ainga matama. O tama fōi ma ainga. Le usama atu mua mapule. I tu au ma la taua. Ainga i tai ma le vao fonga. E ale whainga maroa uso i tutuila ma manua. Le awhifi o sua ma le mai whanua. O fō mai tu langi. Sa ole na sare au mua ma le au niu le sae lua. Whātui o le motu ma le la au nā motas. E whale ama furu ma tō tō o le whale ula. Ma upu ia te ore ma lua tele. Ai whanga tua la le tu le pai au au ona tutofi o le tua. I so se whaka whai tauranga. E o whoro whātu lau Palemene le hei tai au fō. Pālora so i fua manuia. Ma le langi e mama. E ia te au lewa tele ma le wharoalo, o ki tāpa ai ma le wharoalo lau susunga le tai o le sauinga. Mo le āmataria ina o le nei sauinga. Ma lo wharoalo. Vivi lo loto i le rini. Ori o poi o nana i nea tua rukau. I le suafo le tama mariano ma le nana pai. O le vi inga o Samoa.
ia o whāwau, whāwau rawa, amen. O le whorafuranga o upu soifua ne tu. Amuia e mātikipa i le ngana, a waiora tō le Malo o le rangi. Amuia e whanonoa vai whamawhanawhanaina i ngā tō. Amuia e ana maru, a wai whaimora tō tofi le mu. Amuia i e fia ai ma fia inu i rangi o tonu, a wai mā uona i ngā tō. Amuia e rorofatu, a wai rofaina mai i ngā tō. Amuia e roto mamā, wala tau te iloa atu le atua. Amuia e whatupuina le while mū, a wae taua i ngā tau a tari o le atua. Amuia e sawaina ono le ami o tonu, a wae ola tau le Malo o le rangi. Amuia o tau pe ala tau upu le ama mawhasa wai a atu o tau. Ana tau tuina pelo o tau i mea mea numa o na wau. Ia o tau ori ma fia ke lawa. Wā o le rangi no tō tau e te. Wā na whapea me nā tō whasa wai perfeta, e na mua i atu o tō. Amu ia e mātitiwa i ngā. Ana wemi, o le upu e peru lea e whāranu wai, le matiwa i ngā. O le whaamu ia mua na manea le atua, i le tangata soifua. O ana ia whaia o ia i lona whatusa. O na momori nei a te ia lona anganga mane ora. O le anganga lea e mō le atua, ai le mō i raruranga. Ana wimu, mativo i le anganga, ka wanga luna nganga mō le atua. Lea na pau wai o wai tangata. Ona wapupu le loto i le o le rarurangi. Le tamau ai, ai mese tau wafa. Na fua ai o nā ngasara. Le whamanai e le atua. E lei whetuko e le tua au rana whea mainga naosi. Ia e ai mareafu. A nea osi lawa e le tua au rana whea mainga whau. A fia mai o ia wa reu ti mo tangata. Wa tuo i lunga le sa tau na ia wha ngaro whaipara te maa. Ne ia vea o whaipapa ia e ai mariso mandi o rona afu. Lona ti ngā. E o le ngata e ta sosolo i le manawa. A wā o oe le ngasala o loa nganga o le lau e le ele, o le laurani, e le mō le atua. A o lana whengainga na osi ma e wai te whanau ngare ti ngā. E na tā pena ai, le olua i te ngata le whengainga whau le te maitai o tina paia o Maria, o le na ola matiwa i le nganga. Ma whaabanga lona lau walu e whanau mai ai le ta maua ina ma le ola. Nei ai whawhora ai le angelu le atua i a whaia i a karo e tusa ma lau whetalai. O le olua i whamanuia le atua le tangata. Tātou sira le iai na susoko e leo whamanuia, i e whamanuia uia e whanonoa. A wale tangata leo lo iai le nganga le whamawhanawhananga. A muia e anga maru, o le tangata lo iai le nganga o to whinga i runga. A muia e fia aima fia inu le angi o tonu, le nganga leo le tangata e le nao mea ai o lai, a fia mo ia le atu e tō ane whai tau e tu spaia. A muia lo whātu le nganga le tau o tewe. O le whaitau sia e pare a. A muia lo te mamau le nganga le o le tangata i loa maama i le tua ma tā pua o whātua tua i le tua.
Uia e whātupuina le whire mu, o rea nganga rea o whanau o rea tua. Uia e sawaina o rea mea tonu, rea nganga tonu rea, e to tofi ai tai o atu uma ma le raurangi atua. O le tangata e sawaina ono rea mea tonu. E whapane i le tua ma whamanuia i le tua i ono whaipa. Awa o le taualunga leo whamuianga uma le atua. E a mata mai lawa i mune matipa, se iau o lawa i na sawaina ono rea mea tonu. Le tangata wa ia usia uma whamuianga ia le atua. A vea o ia mataitai, wana mona foi o ia le tau o tele, o le wha wanua pēa rona nama, mo le atua. E le mo le naruranga. So se tai lawa, e au sia lawa ma o i mea mata mo fie nā te whai. Awa ia sa walia whamuianga uma lawa rea le atua. Ne whai mai iai toi upu o le nei a whionga ola le atua. Ia o ia e sawa ina o na rami o tonu. Ma upu lea na ina, ma whaasawa, ma tu wai fua ina pepeo. O tō, ono waka. Ia o tō ori ma fia la. A wā o i le langi o tō tau i te. Ia tātou te tā. Lea tua, tas tolu pa i ae mi ia lawa oi le atua le tamāna, waru Yesu Karisto pa le ngāna pa ia. Le veinga i mea o ke tō runga ma le manuia e whāmawau, whāmatai le atua, una o le ola, whāmatai le mārosi, whāmatai wa la whai mai nei o nu, i la soa i mamori atu se fotu se la palapa mālo, una o lo wanga le nei ma lo wanga lofa. Whāmatai le ni whainga mālo, au una tutofi mai la tunua swara pule, ma lufi lima le rei lofi na ngalo, ma ngalo wena wale manuia munai, manuia se mātu atu. Whāmatai tele le tua, ina wai tutofi rawa ona nei, e whaima whaao se mātu atu. Nā whionga atu i mare di whano, swara pia le nua, mare masiofu. Whāwhetai rona Faatautoga, whāwhetai rona ungo fie, whāwhetai wa e tō fia tama wale vea mo mātu whāo. Ina ia awa uina i mātou e ana maru, loto mauralo mo whepare a. Whāwhetai wa auto silima i ai le Palemene ma kapeneta, i le musmusunga a le ngana pa i e whaau pēra na no whainga, e nei pai a ina. Le aisha matanga ma se unga i atu e wa oe tukuanga ma le uma ngāruenga o marawa. O to whinga ma unanga oe rawa e te tōwhia, ma ngārue ina lau au kaunga whiwhiri. Nā ni e o mātua tua e pūle ma whaao ma o me ni rorolangi, e au kaunga rawa i atu oe, a wā oe ole ma rosi ma le ole. I e whāpa ia, a whāmanuia lau nei le awa mātu atu o Samoa. Me e whātau le nei ma le ngā ma anu tau whai o iu. Ia mea rona whāma malo ma rona tau whai whāmaria oe i tangi uma. Ina ia mau ai le while mu, fia ma le ola o atu i ngātu i lana tau singa o se mātu atu. Ia ola lanu, ia ola pēr ona ngana, ia ola ona awa, mea uma na te whaia mo le manuia mo te. Ia sila rofa e Palemene ma le whainga Malo. Ia whamanuia i o rātu taitaina. Ia whātumuina i le ngāmo le poto. E whaia i a rātu ngā tuenga, whātatau e whina ngāmo o rāua whiu. Ia whaia ngā wena uma mo le whire mo uma le manuia o te ngāta mo rāua. Ia whamanuia whoi e tāpo inga mamana, Aso mātu watu, mai mamu te tele, te iau o lawa i seo Faatautoga. O atu mura ua whiawanga i o mātu o renga mataru sanga. Ai le ai lawa se nau tainga e whātu ese. Le ai se nau tainga e sara mō whamau. O lea ia o mātu a Samoa tōtu pa ia o Yesu Karisto. E sau wina ai mātou malawa.
ina ia māngaru I mātou mā mātou angsa. Nāra mātou tatalo, e o le atu, wala watu, e swafa Yesu, lo mātou alii, lo mātou paola, nei se ioko le whāwawau, whāwawarawa. Amen. Amen. Vihinga o saunia o Yesu.
iai le taofi, o lea ua mai o na mamoni le ia o lau tua, i le ufibua malalani le tai. Awa le whaiva o nganga, mani mana wama kotia i le tai au. Ua mātaratala fo i puna vai o langi sa mātou whalomo. Ai ale whaafonga tāpua i mai a Samoa i so se tafa o le nei lauranga. Malo ta pena i lau sunga i pratai o Samoa. Whafkai mo upu whala i au, ai mai se o talo sama mo ia. Ola mātou te talo, ia sama whātulu ina pēr e atua, e tō whapa ia au arifi au ma le ngāru e ngāru e atua. Ai eri manatu, o le lao le nei, o le sauringa o le Faatautoga, o le awhionga i le au le Malo tutu o tasi o Samoa, Malo whārola. O le Faatautoga o lana awhionga o le au le Malo tutu o tasi o Samoa. I mata upu o lua se fuku malivalu o le vaenga tolu o le whaavae o le Malo tutu tasi o Samoa. A o le ia matalia le Faatautoga o te tapa ma lo whaaloalo la whiwhionga le au le Malo, la whiwhionga le tamaainga, la whiwhionga tui ma le mwhano ba toa sua lau vi le lua. Ina ia e tūlai mai o le whaia o lau tautoga. Ia tuulo ao, ka tau rungo le tuspa ia, o na whaitau leo upu le tātou ngangana sa mō whātasi ma le ngangana Peretania. Wau o tuimale li whano wa le toa sulau i le lua. O te tautau i le atua e ona le maalosi o malava. O le au to e ina le mamalu le tofinga o le au le malo. Ma o le awhaia ma le tonu ma le wha maoni o tiute i le pūlenga wha foe o le malo tuto tasi o Samoa. Ina etu sai ma lona wha avae ma na tula fono. Ia fisoso ni mai le atua i ata. Ai, tuimale li whano, wa le toa solo i the second, swear by Almighty God that I will uphold the dignity of the office of Head of State and will justly and faithfully carry out my duties in the administration of the independent state of Samoa in accordance with the Constitution and the law. So help me God. Ia, whamanuia ni tua o whanau.
Lau sunga il taitai o sauninga. Lau fionga patele Louis Anthony matai e Europa. Lau fionga il sui al fono sui tofia. Lau fionga il tamaitai Palemene ma le kapeneta ma minista langolango. Lau fionga il fongafitalai ma sui Malo al Palemene. Lau fionga il famisinusili ma ali ma tamaitai o famisinonga. Members of the Diplomatic Corps o sui o Malo mai fafo. Whaururunga o matanga luenga ma whaalapot putonga al Malo o pisinisi ma le vaenga tu Maota. Le paia o lau whainga luenga tutofi le atua, le mamalu mawalunga o poto i le neitai au. Ai tainane le paia o Samoa lo mai moa ma whaafonga tapo i mai i Maota Malawa, ma so se Tiafau le lorolangi. O le paia wa a inga matama ma inga, tu mua mapule i tu au mala taua, a inga i le tai, ma le waa o fonti. O te whaatalofa atu le tapo inga le whainga Malo tutuila ma manua. I le fio le komana sili ai meise le tawhatolu o le whainga Malo. O le paia lama lea wasua ma le vai whanua, o fō mai tūlangi, sa ole ma le lau niu sa lua, a fio whatui, ma tō, ma upu le manua tele. O te talitonu a toi whaolotia manuia i whanua, i whainga malanga i le mai ai o le whonutanga, a le atoa o Samoa i le vai aso na te anei, wha Malo le soifua manuia. Whaaftai le taitai o le sauninga, lau fionga pa tele Louis Anthony matai e Europa, mo le mana manga pa ia mau whamanuianga. Ia whaatumuina pēr la utu e le anganga pa ia. O leo mae au na mua me matau tu sa, matapui sa o le tātou vātapu ia mo le tātou mataisili le langi. Ua ua sopo i malama le soifua le atunuu, ina wala se a ele li o le lanu lau awa, ai lo fia maunga tali utu. Ua fasile whai ai manu le Maota fono le atunu le neitai au fau, ona o le wha moe tu maa walunga o lau Palemene. Ua atoa tino vatau sili lo tautala au mai, ma le wha malolo mai e wha mamalu, ma moli mawina le nei sauningi. Ua sufi ngata se la ngona o le nei tu aso. O wale mapoe ma le maulunga o le nei wha moe. Awa i ele tangata Faatautoga malona ainga. Ua tau whala ula ai le paia o le fono au whaitu la fono o Samoa. O te talitonu, o le tō whawha sau ma le moe na sa ili le atua. O mafu ai le nei to finga. Lau a fionga i le whonga fitalai, o le nganga whaafitai e mori atu, o au mai atu wasa so wama rui tau, sa o tātou fitai ai. Awa i ea na apoina le tina toa, ma le tina awa, a folau mai le tunu i nā atu wasa. O na o le atua lo whaavai ai Samoa, sa tai, ma whaatonu folau. Le atu ai, ia fo ia tu le vi inga ma le taulanga o whaanetanga i la ua fio e whaamabau. E ulama iso o vai ma se le ato toa, ua utalia ina ma le loto maulalo i luma le atua, ma le nei potpotonga mamalu, le toe tofia ina o au o tau e veina le nei tofinga mawalunga o le Malo ma le atunu. O pumasani whaiva o la ngātai whale, e poto ale tautai, ai le atoa atu i liwa wa. O le mea moni, e tusa masa e tasi o le fonga e winga i le nei tofi, o le awenga ma le whawhawha. Pe a fua i mea na tutupu, i le tātou fōlaunga i le urua i 5 tausanga, na o tūlai mai ai le tofi. Ai wali ua ma awenga ma, ina o maua le lotu tele ma le whātua i le whala e au mai o ke riso. O wāsanga le iai ma le sini au tua na tātou fōlaunga i le nei vai tau. Ma le whamana tuina o le onas furu tausanga
o le tutu tasi o le tatou malo, o le folau ma le faatuatua i le atua. O le mea lea o te faatuatua ai pe le mana ma le taitainga le atua, o lo faamalo si au ma iana fionga pa ia, o lo nei alofa tu noa e lava lea e fisoasoani ia te oe, o wa o le mai mai e faatotoe na ai le umana. O le alofa tu noa lea e amanoa tutusa i ai tatou uma ua fai Yesu Keriso mo tatou alii ma faaola. Samoa e, au mai le alofa o le atua tatou te la ei ma ofu ai, tatou te feoe ai ma fefa manga lo ai, ma tuli loa faatasi se ai mo Samoa o tatou ainga nuu ma ekalesia. O wai le aita file mo moni tatou te maua i le fefuli tua ai ma le fefa masino ai. O te fa moe moe foi o la tatou faitatalo ma anapongi, mautou au mai le tua lalo ma le fesoasoani e langa molu ai lau tula i mai le neito finga. O wane ngalo ia te i tatou, o ani whaingatae tula i mai o le soifuanga, o le paolo le ona le malosi umalava, e malutia i pea Samoa mai lu tau ma popo ngā matu ia, o lo matualu tia ai le tele o atunu o le lalolangi. E le lava se mea i whaingatae le li, o wa o ia le puna mai o le tatou malosi, o le tatou poto, o le tamao a inga, ma wha manuianga umalava. Ia whaafo ia tua i pea le vi inga i lona suafa pa ia. Lau a fionga le tamai tai Palemene, lau a fionga fia me na omi mata afa, ma le mamalu al kapeneta, lau a fionga le fonga fetalai, lau sunga pali, ta e uma sapau, masui mamalu uma o le Palemene, whaapele vaenga whaupwhai o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi, i le anganga maunalo o te mamoni atuai lau whaafitai. O la au tauto whaafatupu, ma lo au tau whaatuatuanga, o leo o toi filifili ai lo tangata whaatau waa, o te tau aveina le tofinga, o le ao le malo tu to tasi o Samoa, mo le isi 5 tausanga. O le upumoni, o ai ele tangata o au tau manatu ane ai. O le nei wa upale, o ula, o titi foi, o na o la au tau wha ea, ma la au tau wha alo alo. O lau tau pule lea. O te wha malo at foi lau a fionga le tamai tai Palemene ma le whainga malo. Wha pēla o fionga le whongwhitalai ma le whono whaitu la whono. I lo au tau whitai tunga i le taita inga ma le whafoeina o le tātou malo. O wase manuia o le atunu. Wha whitai le whatoatoa malo le tauivi. O te whaftai atu i lau a fionga le whamisun lau a fionga sa tiu si mativa perese, mo le whataunuina o le sauninga o le whatautonga i le neitai au. Te whamalo atu fo i lau a fionga, mo le wasenga o le whamasinonga, i lau autonga patia i le sailinga, mo le whamautuina o le mea moni mo le amiotonu, e tu sai mo le tu la fono. Whaftai le ngā lulue, malo le onsai. O te whaftai at fo i lau a fionga i le sui le fono o sui tofia, lau a fionga le maamero pati mua alia, i le ngā luenga langolongo sua i le tofinga o le ao le malo, pa malo le tapuai, ma le tatano. O te whaftai at fo i lau whai ngā luenga tutofia le atua i whata whai taulanga fia, o lo tauto ele i le atua ina i atu mau na ao lofa ma lo na file mou lunga o Samoa, pa pēle malo. Pa malo le nono manu, ma le tau asuina o le ipuvai o le ola. Pa aftai atu fo i whaurulunga ma le ufai ngā luenga, o matanga luenga ma wha alapo o potonga le malo, o pisi nisi ma le vaenga tu maoti, o na ola au taua o unanga ma le langolongo sua e so se awala, mo le manuia ma le puipuinga o le atunu, ai meise lo o tau fisoso ni mai, ina ia mawhai o na whātau nuu ti uti ma matawha ioi
o le tofinga o le ao le malo. Pa malo le ona sai, whaafitai le tautua. Pa pia foi no whaafitai atu le tātou atunu atoa. I le afu mai maunga te tele, sa ia pa ia maunga iti. I Samoa nei ma atunu e mamao. O lo se sila mai whafonga o le atua i la au tau tapu a inga. Ai meise o tau sao ese mo le manuia o a inga o nuu o e kale sia o le malo ma le atunu. O wha malo le tautua, whaafitai foi le titalo. E le whaiti tiafau le nganga whaafitai i o maua a inga o o ai meise o manu ma o mai tu malo. E le olilo o tau uma i le silafanga le atua. O tau whaialava le tapu o inga le whaipo. O tau tui le muli papanga, ma po le whala, ma whiula le muli la, e o mai lava i le neitai au. O mata le tonu foi, o lo o tau manatua i maa oa i au tau tatalo ma ana pongi, o lo o whaia pea. Whaafitai tele le alofa, ma le wha maonu. Le atua ma manae, li lingi mai au wha manuianga i lunga o le Malo Samoa, ma le nei wha potpotonga mamadu. Ia toto ifo wha aua, lo alofa tu noa i lunga o le mātua nunu pele, ma ona tangata uma. Mātou te tatalo atu foi, e tusa malo finangalo, ia e wha manuielo nu filfilia o Israelu, ma le larolangi atoa. Ina ia tasi mātou uma i le file mumoni, ma le manuia mai a te oe. E ala ia Jesu Kiriso le mātou li ma le whaola. E mamalutele o le nei au fia, a whai o le atu ama le fua matala le fili ali le nei tai au. Ia mua au ma muli au le atua i au tauala, ma wha moe moe nga uma. Ia manuia fo i le alo whaiva o le Palemene i le anafonatanga i le so, wha pea le tapu inga le atunu. O la le whai salamo, o oe le li ie, o whai oe ma utarita, o lo umaru foi, ma le whae ina o lo ulu. I tau ia ina ia wha ngā ina i maa ua i le atua, o ni mea whai ngā luenga mani au auna, e au ala mailo na alofa ma lona file mu i a Samoa, i a soifua ma ia manuia. Lea o mai al whamoemoe pe o nei ai Faatautoga le afionga le au i Malo tutotasi o Samoa. Le afionga le tama ainga, le afionga le tuia ana, tui ma le rifano ma le toa soara vile lua. Whamalo e tau pati, whamalo korau. I ia le ana le lei whaugau le tua soifua tau tua. Au a Samoa le ana le alo ane la ia i o whai wa whatuku, sanga yangi ai o tai ma whao Sofia mo e mātuanga. A wai toa le poau i tumu maua. O manu foi mo le atu lau lau, e aku o mai maua. Manguia lo tulai mai, i le isi lima tau sanga lo fionga i leao mamu le malo. Alo masio. Ai lea matele ma whaaloalo e te tauai, o te walau wharola tuai i lau sunga le taitai o saunima na o fionga pātele. Whapea pa i o le lei Maota, mai ane tawhitawha o le maua lunga lea. Se o tātou tai sua whatasi ma Maota nei. A wasi whasi ngā malosi, o tātou lupu a o lea ma whato wha. Se tai mi foi te tala le whileri, kura uia lo tau maua lunga le manuia, ma le while mōre. Alo whaawalo te le rawa. So i fua mai e mangi. Malo la fia, ato tutunai, fiato na fiato. Ya malo malo kusotasi Samoa.
Siongi, le wa mal kare le media le okol maliu ya ariki. Mama, kiro ere komo mika. O free go de mea. Oh yeah. Io mama. Papa ngo pia ariki me uma. Senga lo kangwa o mire balu o. Pai ufa komo si. Au ngo am si. Fa fele do na mesa. Ore makakaro ngo am si o le keshi o le ariki. Talofa aliki sana mai. Kokore chiki kele. Vili Mailoa é um nome macedônio, a Aliki Wholesale. O e sila fia whai ana tala lau te o ngā tupe o no malo tau fia mai le ofisa. Mo saufa patu ngā tupe le utos I meli mai le info@utos.ws. Mo sau pe forestala. Polo asiasi fo ina mātou peha te whailangi o le www.utos.ws e download ai le online form. A mai o na whaatumu o na meli mai le mātou ofisa. Whaatasi ai mau ID se lua. Malau se le ni tala I lau te ngā tupe. E mawhai fo ina po e se ata ai la fo mai matou meli. Pa fe si aki de pare. O mawhai nei o na siaki lau pale ni le tato Utos mobile app. Mo I lātou wa ia ia lātou whaapatunga tupe o lo te whawhainga luenga. O mawhai fo ina whao ngā au nanga le mtala Vodafone. Pro le Click X e whaatau wai au unite mai lo Maota I nei Samoa. O atunu e mamau. Utos, smart investments for a better future.